عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تتمة لإنجاز تمارين صفحة رقم 51 100 apprentissage en français 4e année مستوى الرابع الابتدائي orthographe. نبدأ على بركة الله. هنا عندنا A et A accent، هنا E le verbe être et E ديال الربط. الجزء الثاني هنا راه فايت درستوه في الدرس السابق. هنا جو مغابيل غولي لا ريغل، يعني عندنا هنا قاعده غادي نقراوها ونفهموها مزيان. عندنا هنا ا سون اكسون اي لو فيرب افوار، يعني هنا اش قالك ا اللي ما عندهاش الاكسون، يعني بدون اكسون، والفعل اي لو فيرب افوار، والفعل افوار il peut être remplacé par en، يعني ممكن نعوضوه في الجمع par en، جمع en si on met la phrase au pluriel. هنا عندنا a accent avec un accent، يعني a avec un accent، a اللي عندها accent ne change pas quand la phrase est en pluriel، يعني ما كتعوضش، يعني ما كنعوضوهاش واخا كانت في الجمع. عندنا هنا اي لو فيرب اتر، عندنا اي لو فيرب اتر. il peut être remplacé par son، يعني ممكن نعوضوها par son الجمع في الجمع. sinon مي لو phrase au pluriel اي هادي هي اي ديال الربط انتانمون دو ليسون il ne change pas، هادي فقط غير ديال الربط ما كتغيرش. ندوزو للتطبيقات. جو مونطرين اتدرب. Yacine a visité l'atelier d'artisan. Complète le texte avec A ou A accent. Le potier كما تلاحظون A son accent. De très grande qualité. Il a l'habilité de transformer de la pâte d'argile en objet magnifique comme des pots, des assiettes ou des vases. Yacine demande: tu fabriques des articles à accent, l'aide denture ou à la main، يعني l'aide يعني بالربط، l'aide ou denture ou à accent la main. Je les fabrique à accent la main et je les fais cuire dans un four. Répond le potier. هذا هو كما تلاحظون. ندوزو للسؤال الثالث. complète avec i le verbe être et ديال الربط. la fête des mariages يعني حفل العرس، حفل عرسين. ايتين cérémonie qui dure plusieurs jours. la mariée يعني هو عرس، يعني كيطول في ايامات، كيكون ايامات معدودة. لا mariée et sa maman يعني اي ديال الربط، يعني مامو و sa maman يعني الام، العروس والام، يعني اي. la mariée et sa maman يعني العروسة وأمها sont très heureuses de participer aux préparatifs du mariage، يعني الأم والعروس والأم فرحانين بالتوجد للعرس، يعني بتوجد ليوم العرس. le jour du حمام يوم الحمام، نهار الحمام. يعني la mariée est entourée، يعني العروسة دايرين بها دو سيزامي، يعني دايرين بها صحابتها. et des femmes et de sa famille، عيالات ديال العائلة. après le bain، après من بعد تحميمة. ses mains et ses pieds sont joliment décorés avec des حني، يعني من بعد الحمام زوقات يديها ورجليها بأجمل الزواق، يعني بالحنة، يعني بالحنة. c'est un événement inoubliable، يعني يعني حدث لن ينسى، يعني حدث جميل لن ينسى. يعني هنا درنا اي verbe être، هنا درنا اي
للتحديد يعني لو ماريي et sa maman يعني العروس وأمها sont très heureuses de participer aux préparatifs du mariage le jour du hammam. Le marié est entouré de ses amis et des familles يعني تحديد de sa famille après le bain ses mains et ses pieds يعني كتحدي يعني بهادي وهادي يعني بحال كافي اي كيف كافي اي ليموناد بحال هكا تحديد. Après le bain ses mains et ses pieds sont joliment décorés avec des hennis. C'est un événement inoubliable. نمرو للبويزي نقراو البويزي. Je dis une poésie. Mon deux pays, le Maroc. Belle montagne et fraîche vallée. Grand océan de sable blanc. Vaste oasis. Terre de mai à cèdre au magraine à germer. Là-haut, le paysage et la poésie se coalescent. Je n'ai jamais oublié mes traditions et ma langue, les couleurs et les parfums des fleurs. Mon espoir est un voyage sur une route longue, traversant les dunes de sable et de bonheur. يعني نشرح معكم هاد البويزي. Belle montagne et fraîche vallée يعني وهي جبال جميلة. هنا belle montagne هي جبال جميلة. grande ensoleillée de sable blanc يعني وديان باردة. وديان باردة. grande ensoleillée de sable blanc يعني هي رمال بيضاء. vaste oasis يعني واحة واسعة. أراضي terre de mai à un titre de au maghreb à germer يعني أراضي واحات واسعة. أراضي يعني ديال جدودي يعني قال ديال جدودي. زريعة داك مي ان سيتر او ماغرين ا جيرمي يعني زريعة ديالي فين نبتات يعني بلاصة جدود ديالي. là-haut le paysage et le poésie le deux se coalescent. je n'ai jamais oublié يعني عمري نسيت هاد المناظر يعني نسيت دوك المناظر والتقاليد ديالي وحتى ما لونغ يعني حتى اللغة ديالي. les couleurs et les parfums des fleurs يعني الألوان والروائح ديال الزهور. mon espoir est un voyage sur une route longue يعني سفر أملي في سفر في طريق طويل يعني ما لونغ يعني une route طريق طويلة. traversant les dunes de sable et de bonheur يعني في طريق طويلة تعبر الهضاب ديال الرملة وديال السعادة. هذا هو الشرح ديال هاد البويزي. نتمنى نكون شرحت لكم شرح مزيان ومفهوم. إلى فيديو جديد إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.